Tere õhtust, käes on teisipäev 3. oktoober, eetris on Tallinna uudised. Vaatame üle tänased olulisemad teemad. Rahvusooperi Estonia hoone tuleviku kontseptsiooni väljatöötamiseks kokku kutsutud komisjon jõudis seisukohale, et Rahvusooper Estonia ruumiprobleem väärib lahendust. Ja neljas alternatiiv on siis linna poolt välja pakutud linnahalli piirkond, et kui selgub ikkagi, et juurdeehitust ei ole võimalik piirangute tõttu üldse teha. Suurem osa hoolduspere ootel olevatest lastest on teismelised või erivajadusega. Et nii palju ikkagi Eestis meil on süsteem arenenud, et järjest vähem lähevad väikelapsed asenduskodusse, et nad liiguvadki perre. Eestis ootab hooldusperet 800 last. Samal ajal on lapseootel 25-45 peret. Uurisime, miks need ootused omavahel ei sobitu ning millised on kitsaskohad asendushooldusvaldkonnas. Asjaolu, et Eestis 800 last ootab võimalust kasvada perekonnas, on kurvastav, ent valdkonna asjatundjad selgitavad, et kahjuks alati ei sobitu hoolduspere ja kodu vajava lapse profiilid. Iga laps oma vajadusega, oma päritoluga, oma eripäraga, oma sellega, kes ta on, on väga eriline ja me ei saa, nagu see ei ole selline lihtne aritmeetika, et abivajava lapse või lapse, kes on asenduskodus, me paneme kokku perekonnaga. Maie on kogenud kitsaskohti sobitamisprotsessis ning on ootel olnud tänaseks 15 aastat. Vaikus on üks vastus ja teine vastus on see, et läks teise perre näiteks. Esikohale paneme lapsevajadused ja teisele kohale siis paneme selle, et millised on selle konkreetse pere valmisolek või pere, üksiku pereliikme valmisoleks, millist last oma perre ootab, milline on tema valmisolek ja siis me saame alles, kui need kaks asja klapivad, siis me saame leida õige selle vaste ja lapsab elada hooldusperes. Kuna paraku teismelised ja erivajadusega lapsed on hooldusperedele kõige vähem atraktiivsed, kasvavad need lapsed tihti peale perekodus. Tallinna linnahoole all on täna 170 last 31 perekodus, kus igas kodus elab 6 last ühe perevanemaga. Kuivõrd perevanema töö on küllaltki väljakutsete rohke, on sobivaid laste eest hoolitsejaid raske leida. See vajab sellist pingetalust, pühendumist, võimet ikkagi aru saada, mis lapse elus on toimunud või miks ta niimoodi üldse käitub. Ja ka luua seda kontakti ja suhet, julgust luua kontakti ja suhet. Ehkki vanemliku hoolitsuseta jäänud laste kasvatamine on tihti raske teekond, on ilusaid edulugusid palju. Mulle meeldis üks kasuvanem, kes kunagi ütles koolitusel, et lapse kasvatamine on nagu puu istutamine, mille all sa võib-olla kunagi ise istu. Ehk et me panustame vanematena, panustame ja me ei näe seda tulemust ju kohe. Sa pead arvestama alati sellega, miks sa seda teed. Ja see ei ole mitte sinu vajadus, see ei ole mitte sinu hetke emotsioon, see on see väga kindel arusaam, et laps vajab perekonda ja sina oled see võimalus. Hoolduspere temaatika kohta saab rohkem teavet aadressil hoolduspere.ee, kus muuhulgas on võimalik testida ka oma hooldusvanemaks olemise sobivust. Rahvusooper Estonia uue hoone või juurdeehituse väljatöötamiseks kokku kutsutud komisjon jõudis seisukohale, et Estonia teatri ruumiprobleem väärib lahendust. Milline see lahendus saab olema, näitab tulevik, kuid oluline on, et juurdeehitus ikka tuleks. Traditsiooniline küsimus. Millal kopp maasse lüüakse? No nagu on viimastel aegadel nii Neeme Järvi kui Ain Anger, kes kindlasti mõlemad on meie muusikakultuuri väljapaistvamad esindajad maailmas, on öelnud, et hakkake juba pihta. Et ma loodan, et võimalikult varsti kuulutatakse välja rahvusvaheline arhitektuurikonkurss, mis lähtub ruumiprogrammist ja nendest mahueskiisidest. Komisjoni esimees Tallinna strateegia direktor Raido Roop märkis, et edasine protsess vajab läbimõeldult lahenduste leidmist. See, mida me ekraanil näeme, võib saada reaalsuseks, aga ma ütleksin naljaga pooleks, et see, kuna kopp maasse läheb, me kunagi ei tea, vaadates seda, kui kaua läks ermiga või läks kumuga, et see võib võtta aastaid või aastakümneid. Praegune riigikeskkonnaameti seisukoht välistab juurdeehituse uue turuplatsile, looduskaitseliste piirangute tõttu. Estonia teatri laiendus, et ta jääk võiks jääda oma ajaloolise asukohta, on ikkagi leidnud väga pikka arutelu ja kuigi see võib-olla, et ei sobi kõigil ja võib-olla, et ka ei meeldi, et siis tegelikkuses
noh, praegu olemasoleva maja säilitamine ja selle juurde lisaruumi tegemine on ikkagi ainus alternatiiv ja teisi alternatiive ei ole. Ma arvan, et mitte kunagi ei ole olukord olnud nii lähedal selle tõeks saamisele nagu praegu. Et tõepoolest, kui see juurdeehitus tuleb, siis publik saab nautida ooperi ja balletikunsti niimoodi, nagu seda on ette nähtud. Artistid, muusikud, lauljad, tantsijad saavad esitada oma loomingut õiges keskkonnas ja eelkõige võidavad sellest tallinlased, sest et nad saavad ühe uhke esindushoone, kuhu neil kõigil on juurdepääs. Jätkuna Kreveksi suurõppusele harjutati täna Mahtra koolis kooliõpilaste evakueerimist. Legendi järgi jäi Mahtra kool tossupilve mõjusse, kuid sisternid muugal plahvatasid. Tallinn harjutas täna kooli evakueerimist. Mahtra põhikool, kes välja valiti, tegi eelnevalt ka tulekahju õppuse. Me harjutame koolist väljumist, evakuatsiooni koolimaja juurde ette. Ja pärast seda, kui õppus lõpeb ja see kestab orienteeruvalt pool tundi, jätkub koolipäev tavapäraselt. Kui tulekahju õppus läbi, läksid 7. kuni 9. klasside õpilased bussidesse ja neid viidi Kalevi spordihalli. Lapsed on ju elevil, nagu nii ka see õppus on nendele esmakordne ja huvitav ja põnev, et siis seal erinevad kriisiks ettevalmistamise õppetoad. Viime me läbi. Kõik käis nagu ette nähtud. Lapsed loeti üle ja seejärel tehti ka tegelikke õppusi. Lapsed said teadmisi kriisist, meditsiinist ja pääste töödest. Nada võtak zdelat, potom dadut bind i võtak võt primatavad nada. Panravilas. Pervi instrument rõžimaju, второй этот. Rõžimajad, naabarod. Täna me mängime läbi seda senaariumi, kui seda evakuatsiooni viib läbi Tallinna linn ise ja siis on juba oluline see, et need lapsed, kes koolist evakueeritakse, et toimuks piisav infovahetus ka lapsevanematega, et mis on juhtunud, kuhu nende lapsed on viidud ja kust turvalisest keskkonnast nad oma lapsed uuesti kätte saavad. Lapsed olid koolipäeva ärajäämisest elevil. Ehk jäi mõni kontroll töögi ära või lükkus edasi. Ent evakueerimistki on vaja harjutada. Nagu öeldakse, raske õppustel kerge lahingus. Eeloleva pühapäevani 8. oktoobrini saavad kõik tallinlased pakkuda ideid tuleva aasta kaasava eelarve projektide elluviimiseks. Kahe nädala jooksul on esitatud juba 222 ettepanekut. Kõige rohkem on ettepanekuid tulnud Nõmme linnaosast ja kesklinnast. Linlastelt oodatakse mõtteid ja ideid, kuidas rikastada linnakeskkonda, on see siis spordi ja vabaaja veetmise võimalustega või keskkonnasõbraliku linnaruumi loomisega. Oma ideid saab esitada 8. oktoobrini kas Tallinna kaasava eelarve veebilehel või paberil linnaosa valitsustes ja linnavalitsuse teenindussaalis Vabaduse väljaks 7. Kas toidupoes käies maanduvad teie korvi pigem kodumaised või välismaa tooted? Viimasest Kantar, Emori ja Toiduliidu ühisest jaeseire uuringust selgus, et eestlased on hakanud eelistama välismaa tooteid kodumaistele. Miks see nii on? Kohe saame teada. Kodumaiste toidukaupade eelistus Eesti tarbijate seas on langenud viimase 10 aasta madalaimale tasemele. Siinseid toiduaineid eelistab 73% Eesti elanikest. Aina suuremaks valiku kriteeriumiks kerkib sooduspakkumine ja odavam hind. Kõikide teiste sektorite kulude kasv kajastub ka toiduainete hindades ja see on kindlasti üks väljakutse meie inimestele. Kaubandusketid ongi juurde võtnud importtooteid päris olulisel määral, mis on pisut odavamad. Väitega, et sisseostude tegemisel eelistatakse kodumaiseid toiduaineid, oli täiesti nõus vaid 16% elanikest. Traditsiooniliselt on olnud suuremad kodumaise toidu eelistajad vanemad inimesed, ka keskealised inimesed, aga just 2022 toimus muutus nendes vanuserühmades, et nüüd on see noortega praktiliselt võrdsustunud, ehk siis langus oli suurem keskealiste ja vanemahealiste hulgas.
Aga kui palju on siis Eesti tooted tegelikkuses kallimad ka välismaa toodetest? Kui näiteks see Vilma margariin maksab soodushinnaga 2,45, siis Telma margariini saab kätte kõigest 1,49 eest. See on siis ligi poole võrra odavam. Kumma teie valiksite? Väga suurt kontrasti võib märgata ka sealiha hinnas, kui näiteks Rakvere seapraad kondita kilogramm maksab 7,39, siis siin samas Rimi enda toodang, mis pärineb välismaalt, maksab kilogramm kõigest 3,89. Ikka Eesti tooted on kallimad. Ei jaksa Eesti tomatit osta. Ehk siis viimasel ajal teie korvi sattuvad ikkagi pigem välismaa tooted? Pigem ma ostan isegi, ütleme Läti, Hollandi. Need on... Ei jää maitselt alla. Mul on need postisest, et kui säilitusaineid ja lisaaineid on kodumaisest liiga palju ja välismaisest mitte, siis läheb sinna poole. Et pigem siis hind ei saa määravaks? Kõige esmane valik ei ole hind. Millised on aga prognoosid tulevikuks? 1. jaanuarist tõuseb toiduainete käibemaks Eestis 20%, 22%. See kindlasti tõstab käibemaksu tõus 2%, kindlasti tõstab kõikide toodete ja teenuste hindu, sest mitte keegi ei suuda seda täna võtta enam enda kuluks. Ja Eestis saab taas kord ühe suurema käibemaksuga toiduainetele riike. Mia Milla lastemuuseum tähistas äsja 14. sünnipäeva. Kuigi Mia Milla siseala on veel remondis, on muuseumil jagada üks rõõmustav uudis kõigile lapsevanematele. Mia Milla lastemuuseum Kadriorus on avanud uue väliala ja ootab endale kõiki külla. Kui te siia lastemuuseumi hoovialale tulete ja maja taha, siis näitusel olevad esemed siis viivad sind ajarännakule. Rännak ajas algab juba väravapostidest, kus saab näha pilte muuseum ümbrusest eelmisel sajandil. Maja seinalt leiab väikese maja koopia, mille akendest avaneb vaade mineviku, oleviku ja tuleviku. Iga siis foto juures on ka mingisugune väikene ülesanne. Muuseumi taga seisab üks tühi ausammas, mis ootab maailma parima lapse kuju. Mm-hmm. Miner on nii siin otsa ja on nagu jule oma nägu. Mm-hmm. Ja no siia on ju väga uhke peale astuda. No, mina olen natukene liiga pikk. Lisaks nüüd miniaias kasvavatele lapsemõõtu porganditele on meil ka nüüd hiigel lillad seal. Need on väga harmoonilised, kaunid helid, nii et tulge pange käsi külge ja looge muusikat. Muuseumi alal ringi käies jääb silma just laste kaasatus. Kuigi siseruumid on veel remondis, on kohal juba esimesed tegevusalad ja laste enda joonistustega voodikatted. Ja enne kui muuseum sulges enda uksed külastajale, siis me tegime tegelikult laste hulgas ka küsitluse, et mis on need laste magnetid, et milles kindlasti meid võiks loobuda. Mm-hmm. Ja selleks oli üks punane auto. Siis me toome linna aia endale siis ka muuseumisse sisse. Aiasaadusi müüakse muuseumi mängutoas. Loovtoas saab aga pehmetest mänguasjadest ehitada enda unnistuste tuba. Muuseumis sisenedes ootab lapsega väikene üllatus. On sotapotta porivaip ja oma jalgasi ukses puhtaks pühivad, et siis nad saavad omate juba ka kriipsusid siia juurde luua, aga leida ka oma joonistuse. Muuseumi siseala avatakse uue aasta jaanuaris. Seniks ootab aga Mia Milla kõik enda välialale ja kookeri pannkookimaija külla. Ilmad on mõnusad, sügisesed, park on ilus värviline, nii et tulge avastage lastemuuseumit. Lähipäevade ilm suuremaid muutusi ei too, sajuhood jätkavad samas vaimus. Vaatame nüüd üle ka täpsema Tallinna ilmaprognoosi. Öösel vastu kolmapäeva on pilves ilm, sajab vihma ja võib olla äikest. Õhutemperatuur on 10-12 graadi. Kolmapäeva päeval on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma. Tuul puhub puhanguti kuni 22 meetrit sekundis. Sooja on 12-14 graadi. Neljapäeva öö hakul on vahelduva pilvisusega ilm ja sajab hoovihma. Pärast keskööd pilvisus hõreneb ja sajuvõimalus väheneb. Sooja on 7-9 graadi. Neljapäeva päeval pilvisus tiheneb, pärast lõunal sajab vihma. Õhutemperatuur on 10-12 graadi. Ööl vastu reedet on pilves ja võib sadada vähest hoovihma. Sooja on 3-6 graadi. Reede päeval on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma. Sekka võib tulla ka märgi helbeid. Õhusooja on 7-9 graadi. Tänaseks on saade läbi. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kõiki meie lugusid saate ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtume taas homme õhtul ikka kell 18.15. Kaunist õhtu jätku!